Nyob zoo ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, tsoom fan fan txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muab zaj neej neeg ntawm tus muam Mim, nws muab tuaj rau kuv piav hais tias poj ciav nyab. Tus muam Mim tseem sau rau hauv hais tias, tij laug Liaj Luv lub chaw tsaws, koj kav tsij piav kiag, tsis yog kuv muab leej twg zaj tuaj rau koj piav na. Kuv muab kuv lub neej yav tag dhau los rau koj piav, es koj kav tsij piav, thiab thov kom cov mloog sawv daws ho khaws qhov zoo coj mus ua xwb, thiab coj mus tsim kho lub neej. Ho qhov twg tsis zoo los peb tsev neeg Hmoob sawv daws tsis txhob kawm, es txhob xyaum li ntawd. Yog li no, ua ntej no kuv ua tsaug ntau rau koj na tus muam Mim, uas koj tseem xaiv kuv Liaj Luv lub chaw tsaws los piav koj zaj neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li no, peb sawv daws soj qab mloog zaj neej neeg muaj lub npe hais tias poj ciav nyab uas muab tau ntawm tus muam Mim tuaj. Nyob rau xyoo 2005 ntawd, tus muam Mim lawv tau nyob rau hauv lawv lub zos, ces Keeb lawv yog ib co Hmoob uas khiav lwm lub zos thiab lwm thaj chaw los nyob rau hauv tus muam Mim lawv lub zos. Nyob rau ntawm Keeb lawv tsev neeg mas nws muaj xya leej kwv tij diam, tiam sis Keeb yog tus tub ntxawg. Keeb niam hu ua pog Vam Xauv. Ces Keeb niam tau hais rau Keeb hais tias, me tub Keeb, peb khiav deb deb los es peb los nyob rau hauv lub zos no, koj ho mus yuav ib tug nyab uas yog cov neeg nyob txum tim nyob rau hauv lub zos no los ua peb tus nyab, es seb tej neej tej tsav luag puas muab luag tej qub liaj qub teb pub rau peb ua. Ces xyoo 2005 ntawd, Keeb thiab Keeb ib tug tij laug kwv tij hu ua Nchai no, nkawd thiaj li tuaj zij tus muam Mim mus ua Keeb poj niam lawm. Thaum lawv nyuam qhuav yuav tau tus muam Mim mus rau hauv Keeb lawv tsev neeg mas, pog Vam Xauv kuj hais lus mos mos thiab. Pog Vam Xauv hais tias, me nyab, peb es khiav khiav teb chaws, peb twb nyob tsis thaj yeeb rau ib lub teb chaws twg kiag li. Peb nyob ob xyoos peb xyoos xwb ces peb cia li khiav. Puag thaum ub peb nyob rau puag Tiaj Laj teb chaws ntawd mas, kuv tus me tub Keeb mas nws tseem me me, peb khiav lub teb chaws Tiaj Laj ntawd los mus rau Tiaj Xyoob Qeeg mas kuv tus me tub Keeb txawj es ib pob mov su xwb. Ces thaum pog Vam Xauv piav piav li ntawd tas rau tus muam Mim, ces tus muam Mim nrog lawv nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau hli, ces niam pog Vam Xauv txawm hais rau tus muam Mim hais tias, nyab, nej cov nyab tam sim no cas yuav tub nkeeg ua luaj li. Thaum peb cov laus no na qaib qua thawj tsig xwb peb twb sawv los zom zeb tuav cos kwv dej ua tshais los nej tsis txhob tub tub nkeeg thiab, qaib qua thawj tsig yuav tsum tau sawv. Thiab tus muam Mim tseem hais rau kuv hais tias, lub sij hawm ntawd mas pog Vam Xauv mas nyuam qhuav yog 10 moos los yog 11 moos xwb, es cov qaib qua phua hmo xwb mas nws cia li tsab kom lawv sawv los ua tshais. Thiab tus muam Mim mus nrog lawv tsev neeg ntawd nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau xwb, tus muam Mim nws txawm muaj me nyuam nyob rau hauv nws lub cev. Thaum lub sij hawm nws muaj me nyuam ntawd los tus niam pog yeej cem cem tsis pub so ib hnub li. Tus niam pog mas yeej kom nws mus ua zoj yav tag ces ua zoj yav, kwv kiag dej los txog ntua xwb, nyuam qhuav so kiag xwb ces niam pog cem hiav muag nti hais tias, nyab nyab, cas nej yuav tub nkeeg ua luaj li os? Thaum ub peb cov laus no na muaj me nyuam na, peb twb tsis nkees li nej na, ib sim no peb laus peb twb tsis tau noj. Kwv dej los cia kiag mas yus yuav tsum mus de zaub npua, hlais zaub nyuj zaub nees tej thiab pob. Ces cem cem ces tus muam Mim tsis ua los tsis tau vim yus yog luag ib tug nyab. Ces tus muam Mim thiaj li ua ib siab mus ua li nws hais. Tom qab tus muam Mim los daws cev los yog los tu me nyuam nyob nruab hlis, ces tus niam pog Vam Xauv ntawd nws txawm los zaum ntawm tus muam Mim ib sab thiab nws txawm hais tias, nyab na, hais rau koj na, thaum ub peb cov laus no mas peb nyob nruab hlis mas peb tsis noj nqaij li os, peb haus kua li haus kua thiab noj cov tshuaj xwb, cov nqaij mas peb yeej tsis noj li os. Ces lub sij hawm tus muam Mim nyob nruab hlis ntawd, nyob tau peb tag kis ntawd nws noj mov thiab nws noj cov nqaij qaib uas hau xyaw tshuaj qaib ntawd ces tus niam pog pheej los zaum caw vos ntawm ib sab hais nws tas li xwb lauj. Ces tus muam Mim kuj xav xav nws thiaj tias, ab, ua li cas niam pog yuav mus hais npaum li no? Ces tus muam Mim tsis noj los tshaib tshaib, noj los niam pog hais tas li xwb, kuj ua rau nws txaj muag thiab. Ces nws nyob tau 15 hnub txog lub caij uas yuav cog nplej lawm tiag, ces tus niam pog thiaj hais rau tus muam Mim hais tias, Nyab na, koj twb nyob tau ib tog hli no lawm ces kav tsij npaj es peb yuav mus cog nplej os. Thaum ub peb cov laus na yug kiag me nyuam peb tag kis xwb mas peb twb sa cos ntws thiab zom zeb tuav cos kwv dej ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev lawm na. Ces tus muam Mim thiaj li teb rau niam pog Vam Xauv hais tias, Ua li os niam, kuv mam li mus. Ces thaum ntawd tus muam Mim thiaj li ev nws tus me nyuam mos ab uas muaj kaum ntau hnub ntawd thiab cov pam vov chaw pua lauj kaub tais diav thiaj li mus puag pem teb lawm. Thaum tus muam Mim lawv mus txog pem teb ces tus muam Mim tus txiv Keeb ntawd nws kuj tsis nrog tus muam Mim pw pem teb thiab, nws hais tias, Mim, neb nyob es kuv rov qab mus nram tsev lawm, uas kuv yuav mus pub qaib pub npua thiab, ces tag kis kuv mam li tuaj na. Tus muam Mim hais rau nws hais tias, Ua li os Keeb, kav liam koj mus koj, es niam pog twb ua kuv luag ces wb mam li pw. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd, tus muam Mim tus txiv Keeb ntawd nws los txog nram tsev, nram zej nram zos, nws twb tsis yog los zov tsev thiab, nws cia li los mus tham ib tug niam poj ntsuam uas lub npe hu ua Paig no. Nyob rau hmo ntawd, tus txiv Keeb ntawd mus tham tus muam hu ua Paig, ces tus muam ua Paig uas yog tus niam poj ntsuam ntawd thiaj hais rau Keeb hais tias, Keeb, es tag kis no twb pom koj nrog koj tus poj niam mus puag pem teb lawm ne, ua li cas koj ho tuaj tham kuv, koj tsis ntshai tsam koj poj niam paub los koj poj niam cem lawm? Ces Keeb txawm hais rau Paig hais tias, Paig, tsis ntshai li os, kuv tus poj niam kuv twb muab nws xa mus pov puag pem teb lawm, es koj kav tsij nrog kuv tham xwb. Ces hmo ntawd Keeb nrog Paig tham ib hmo kaj ntug tag kis, ces Keeb thiaj li los pem Keeb lawv tsev lawm. Ces hnub ntawd Paig lawv tuaj mus cog lawv li nplej uas nyob rau ntawm Keeb lawv daim teb sab tid, tiam sis muaj ib ntag zog coob coob, tus muam Mim ntawd tus niam hluas hu ua Kaj Siab no, lawv tuaj mus cog nplej ces Paig thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, nag hmo koj tus txiv laus Keeb tuaj nrog kuv tham ib hmo, es ua li cas koj tus niam laus twb tuaj pw teb los tsis pw na? Koj tus txiv laus ho tuaj nrog kuv tham. Ces Kaj Siab thiaj hais rau Paig hais tias, Niam laus Paig, nag hmo es kuv tus txiv laus lawv twb tuaj pw teb lawm ne, tsis yog los? Ces Paig thiaj hais tias, Tsis yog lauj, nag hmo koj tus txiv laus tuaj zov kuv ib hmos diam hos. Ces Kaj Siab thiaj li khiav khiav los rau tim tus muam Mim lawv daim teb, los txog cas tus muam Mim tus me nyuam mos ab quaj quaj nti nti hauv lub vij tsam khwb xwb. Nws thiaj li hu hu tias, Mim, koj nyob twg los? Tus muam Mim thiaj hais tias, Ub, Kaj Siab, koj tuaj los? Koj tuaj dab tsi? Kaj Siab thiaj hais tias, Ub, kuv tuaj nrog Paig lawv cog nplej es kuv muaj ib qho dab tsi kuv yuav tham rau koj no. Ces tus muam Mim hais tias, Tham dab tsi mas, tham tau kawg. Kaj Siab thiaj hais tias, Nag hmo tsis yog txiv laus twb nrog koj tuaj pw teb los? Ua li cas Paig ho hais tias txiv laus mus tham Paig thiab no? Ces tus muam Mim thiaj li teb hais tias, Ab, nag hmo es nws twb los mus nram tsev, nws los mus zov tsev thiab pub qaib pub npua no ne. Ces Kaj Siab thiaj hais rau Mim hais tias, Mim, tsis yog, txiv laus Keeb twb mus tham tus niam poj ntsuam hu ua Paig no na. Hnub no tus niam poj ntsuam hu ua Paig ntawd muab tham ib hnub rau peb cog nplej mas lawv mas luag tshaj li os. Thaum ntawd ua rau tus muam Mim ntshav kub siab kawg, tiam sis tus muam Mim xav hais tias ib tug neeg yog nws tsis hlub yus, nws twb ua tau npaum li no rau yus ces xij peem yus txawm hais nws los ntshe nws yuav chim chim thiab. Ces tus muam Mim thiaj li tsis hais ib lo lus. Nyob rau hnub ntawd tus muam Mim cog nplej los niam pog tsis pab nws li thiab. Nws nkaug cov qhov nplej tau ntau ntau ces nws mam li los mus rau xwb. Rau rau cov qhov nplej ua rau nws qhov muag daj tsu vim tias nws tseem nyob rau hauv lub nruab hlis. Ces nws lam ua lam ua mus xwb. Thaum nws ua ziam no teb li ntawd nws ho ib nyuag mus nkaum pem tsev teb. Niam pog los cem cem, niam pog hais tias, Nyab os nyab, cas nej yuav tub nkeeg ua luaj, nej yuav tuam hnub ua luaj. Thaum ub peb cov laus no na, peb na twb tsis nkees npaum nej es peb laus no peb twb tsis tau noj. Tus muam Mim txawm chim npaum li cas los nws yuav tau ua. Ces nws thiaj ua tiag ua tiag cog cog tag daim nplej ntawd. Thaum lub sij hawm nws cog daim nplej ntawd tag, nws tus txiv uas hu ua Keeb yeej tsis tuaj pab nws ib hnub hlo li. Nws kuj chim siab heev, tiam sis nws xav hais tias uv tas los yuav tau uv dua thiab seb nws tus txiv puas pauv. Tiam sis nyob rau ntawm nws tus txiv tsis pauv hlo li. Nws tus txiv niaj hnub mus nrog lawv twv txiaj yuam pov, ntaus qaib, tso qaib sib ncaws sib tog rau ub rau no. Pom lawv twv phaib twv npiab qhov twg ces yeej mus nrog lawv twv phaib twv npiab rau ub rau no xwb. Ces tus muam Mim chim chim los nws hais tsis tau ib los li. Thaum ntawd txog rau lub caij uas tab tom las nplej, ntuj nag tsaus nti, ces tus muam Mim nws hais rau nws tus txiv hais tias, Keeb, koj tsis txhob mus yos yos nawb, koj yuav tsum ua kuv luag es me nyuam mos mos thiab ces peb yuav mus pw pem teb es las nplej na. Nws tus txiv Keeb hais tias, Ua li os Mim, kuv mam li es ua li koj hais. Hnub ntawd tus muam Mim thiab nws tus txiv Keeb nrog rau nkawd tus me nyuam mos ab, lawv tuaj mus rau puag pem teb. Ces thaum hnub qaij nroos nws tus txiv Keeb txawm hais rau nws hais tias, Mim, me ab neb nyob no es kuv mus yos seb puas tau ib qho zaub ib chim peb ua hmo na. Ces Mim kuj xav hais tias yuav tiag thiab, ces Mim hais tias, Ua li mas. Ces nws tus txiv Keeb ntawd cia li khiav los rau puag nram zos lauj, cia Mim thiab Mim tus me nyuam mos ab nkawd nyob pem teb xwb. Nyob rau hmo ntawd Mim tus me nyuam mos ab quaj quaj ib hmos Mim los tsis tau luag. Tag kis hnub tawm tuaj ces Mim ho muaj ib tug niam laus thiab txiv laus ua ib daim teb nyob ze ntawd, Mim thiaj li coj tus me nyuam mos ab mus rau tus niam laus thiab txiv laus nkawd nrog zov es Mim las nplej. Mim las las nplej hnub qaij nroos cas tsis pom tuaj thiab. Ces hmo ntawd tsaus ntuj nws tus txiv los tsis tuaj. Nws tsis paub hais tias xyov nws tus txiv muaj mob nram tsev los yog muaj xwm txheej dab tsi lawm. Ces Mim tsis tau luag, Mim thiaj los nrog Mim tus niam laus thiab txiv laus pw rau lub tsev teb sab tim no. Ces hnub tom qab tus niam laus thiab txiv laus nkawd dob nplej las nplej tag nkawd yuav los tsev, nkawd thiaj tias, Mim, txiv hluas tsis tuaj pab koj ces peb mus tsev os, tshuav neb ib niam tub xwb tsam neb tsis tau luag. Mim thiaj teb rau tus niam laus thiab txiv laus hais tias, Niam laus thiab txiv laus, kuv mus los ntshe tej liaj teb no yuav tsis tag. Ces thaum ntawd Mim tus niam laus kuj chim heev, nws thiaj li khiav khiav los txog puag nram zos, nws thiaj los hais rau niam pog Vam Xauv hais tias, Niam, cas nej nyob tsev xwb es txiv hluas mus qhov twg lawm? Nej ho tsis tuaj mus pab kuv tus niam hluas Mim las nplej hlo li. Ces tus niam pog Vam Xauv thiaj hais tias, Kuv tus me Keeb li nws zaum no mus nrhiav nyiaj tom mab tom suav lawm as, nws yog ib tug tub kawm xwb as, nws tiv tsis tau tshav, nws ua tsis tau liaj tau teb li os. Tiam sis qhov tseeb yog Keeb mus twv txiaj rau tom chaw twv txiaj lawm xwb. Ces Mim tus niam laus Zeb saib cas Mim yuav khwv ua luaj, ces nws thiaj li los hais rau nws cov nyab cov nus, lawv sawv daws thiaj li rov qab maub tuaj mus txog pem teb. Lawv thiaj li tuaj mus pab Mim las nplej tag, ces lawv thiaj li ua ke los nram zos lawm. Tom qab ntawd txog rau lub sij hawm uas zaum no lub caij nplej siav, Mim tus txiv los yeej tsis mus pab Mim li. Nws tsuas yog xa Mim nkawd ib niam tub mus rau pem teb xwb. Niam pog los cem cem Mim thiab, nws hais tias tej nyab no cas tsis muaj peev xwm hlo li. Ces Mim thiaj li mus pw ua dab ua tsov luag nyob rau puag pem liaj pem teb. Mim tej nyab tej nus saib Mim ua teb tsis tag, tej nyab tej nus thiaj li mus pab Mim muab tej nplej hlais tag tso rau hauv liaj hauv teb xwb. Thaum lub sij hawm uas zaum no sau qoob sau loo ntawd, ces Mim tus txiv tsuas yog tuaj nrog Mim sau tau ob hnub ces nws khiav rov qab los nram zos. Nws hais tias nws los nrhiav pub thawj tso, mas coj cov pub thawj tuaj nrog Mim sau nplej. Tiam sis thaum nws los txog nram zos lawm, tus niam pog cem cem hais tias, tej niag nyab ntawd tsis muaj peev xwm hlo li, cia nws nyob nws pem liaj pem teb na, nws mam li ua nws xwb es yus tseem yuav mus pab ua tus dab tsi. Ces lub sij hawm ntawd Mim niam kuj hnov, Mim niam thiaj hais tias, niam poj cuag, koj tus koj twb hlub ua li cas koj ho hais li ko rau kuv tus? Kuv tus ntxhais los kuv kuj hlub tib yam nkaus li koj tus tub thiab. Yog hais tias nej tsis mus pab kuv tus ntxhais na, ces txaus lauj rov qab los kuv yuav lauj rov qab hos. Ces zaum no Keeb niam thiaj hais tias, niam poj cuag, koj hais npaum ko cas koj ho tsis mus pab koj tus ntxhais? Kuv tus me tub li yog tub kawm xwb es nws tiv tsis tau tshav na. Nkawd tau sib hnyav ob peb los. Ces Mim niam xav hais tias tsis ntiav zog mus pab Mim los ntshe nws tus me ntxhais yuav khwv heev. Mim niam thiaj li ntiav tau ib ntag zog thiab hais Mim cov nyab cov nus, cov txiv laus, niam laus thiab Mim cov niam hluas lawv mus pab Mim sau nplej ib hnub tag nrho cov nplej lawv muab pawv cia lawm. Ces nyob rau hmo ntawd Mim thiab Mim tus me nyuam Ab nkawd thiaj li los nrog Mim tus txiv laus thiab niam laus pw rau tim niam laus thiab txiv laus nkawd lub tsev teb. Ces tag kis niam pog Vam Xauv paub hais tias ub, Mim niam lawv ntiav zog mus ua li ntawd mas yog lawv tsis mus pab mas ntshe lawv yuav txaj muag. Niam pog Vam Xauv thiaj li hais rau niam pog Vam Xauv cov tub thiab cov nyab lawv thiaj li tuaj muaj 17 leej. Thaum lawv tuaj txog pem daim teb nplej ua li cas twb pom cov nplej muab sau pawv tau muaj peb plaub pawg nplej lawm, ho hauv liaj hauv teb ces twb tsis muaj nplej lawm. Niam pog Vam Xauv thiaj li mus rau tim Mim tus niam laus Zeb thiab tus txiv laus Zeb nkawd. Nws mus txog tid nws thiaj hais tias, Me nyab, me nyab, cas es kuv tus me nyab khwv khwv li os, twb yog peb nyob nram tsev kuv tus me Keeb los nws tsis xyeej li thiab es thiaj li tsis tau tuaj pab kuv tus me nyab xwb os, es me nyab tsis txhob tu siab os. Nws tseem hais ib tug muaj plhus ntxiag li no thiab. Mim chim chim, Mim hais tias, Niam, kav liam os, peb twb muab ua tas, niam laus thiab txiv laus thiab cov niam hluas thiab cov dab laug lawv twb tuaj pab kuv es peb twb muab sau tas lawm os. Ces Mim thiaj li nrog lawv los rau tim Mim lawv lub tsev teb. Mim lawv ib tug tij laug hu ua Npis no tseem cem thiab hais tias, Tej poj niam no yog hais tias zoo ces yuav, tsis zoo ces yus txawm yuav 10 tus yuav txhiab pua tus los xov tsev los yeej yuav tau los xov tsev. Thaum ntawd Mim yeej paub hais tias lawv hais rau Mim xwb. Tiam sis nyob rau xyoo ntawd, Mim tus tij laug Npis thiab tus tij laug Nom thiab tus tij laug Npuag thiab tus tij laug Zias no Txos, tij laug Tuam lawv yeej tsis tau nplej li. Ces lawv thiaj li ziam no nrog Mim lawv noj Mim lawv cov nplej xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd tawm plaws lub xyoo tshiab txog kiag lub caij luaj teb, ces Mim lawv tus tij laug Nom txawm hais rau Mim thiab Keeb nkawd hais tias, Niam ntxawm, xyoo no mas peb sawv daws koom mus luaj ib daim teb loj loj ua ke, sawv daws ua ua ke es thiaj li sib pab tau na. Yog hais tias peb tsis mus ua ua ke mas yuav tsis muaj neeg pab koj. Mim kuj xav hais tias ziam no Mim lawv tus tij laug tej zaum yuav hais tiag, ces Mim thiaj li rau rau siab mus pab Mim tus tij laug Nom lawv luaj tau ib tog hli tau kiag ib daim teb hav zoov loj loj lauj. Ces Mim lawv tus tij laug Nom thiaj li hais rau Mim hais tias, Niam ntxawm na, kuv tej me nyuam loj tag lawm ces kwv Keeb neb pab pab peb luaj tau teb tag lawm es neb ho mus luaj ib daim rau neb es thiaj li tau noj, vim tias koj niam tij wb los muaj ob peb tug me nyuam lawm thiab. Thaum ntawd ua rau Mim lub kua muag poob nthav, tiam sis Mim xav hais tias yus tsis mus ua los yuav tsis tau, ces Mim thiaj li peem peem mus ua dua ib daim teb tshiab lawm. Thaum ntawd Mim niam pog mas yeej cem Mim tsw quav txhi rau ub rau no hais tias, Tej niag nyab no ces tsis muaj peev xwm li os. Yuav raws kuv tus me nyab ziam no Nom lawv es ua xwb, tiam sis mas nyab Nom nkawd me nyuam coob coob ces nyab Keeb no ces nws tsis muaj peev xwm xwb es nws thiaj li raws raws kuv tus me tub Nom thiab me nyab Nom. Tiam sis qhov tseeb pab niam tub no, pog Vam Xauv lawv pab niam tub no siab phem tshaj plaws no na, Mim hais na. Ces Mim thiaj li ua tiag ua tiag ua ib xyoos rau cim nplej ntawd thiab. Tiam sis cuag li tswv ntuj pab nyob rau xyoo ntawd Mim tau kiag 184 seev nplej, ho Mim tus tij laug Nom lawv ces tau 40 seev xwb. Mim tus tij laug Nom lawv los siab phem phem thiab, lawv los me nyuam coob coob thiab ces noj mov ua tau thiab. Thaum ntawd twb tsis tau tas lub xyoo ntawd ces Mim tus tij laug lawv txawm siv tshaib plab lawm thiab tuaj thauj Mim lawv cov nplej mus noj xwb. Ces tom qab ntawd Mim ho rov qab suab dua ib plab me nyuam, ces Mim los daws cev dua. Thaum ntawd Mim daws cev nyob nruab hlis dua thiab. Ces Mim niam pog txawm hais rau Mim hais tias, Nyab os nyab, luag tej yug me nyuam luag mus ev dej ua ub ua no, luag twb tseem ua tau es koj no es cas ho tsis mus ua? Ces Mim chim siab heev, Mim thiaj mus ris ib tsav dej los, ces thiaj ua rau Mim hlauv duav lauj. Lub sij hawm Mim hlauv duav ntawd Mim twb tsis tau, Mim pw tim txaj qhua. Ces pho di ziam no Tuam lawv cov niam tub uas Mim lawv tus niam tij ntawd txawm coj tau ib co qhua tuaj hauv Mim nkawd tsev. Mim sawv tsis tau los ua su rau lawv noj. Ces Mim niam pog cem mas cuag li pov qaib tsauj xwb, ces Mim niam hnov, Mim niam thiaj li tuaj hais tias, Ua li cas cas tus niam poj cuag no yuav cem heev ua luaj li? Nws tuaj txog nws thiaj tias, Niam poj cuag, ua li cas koj yuav cem kuv tus ntxhais heev ua luaj li? Kuv tus ntxhais nws twb mob nws twb hlauv duav lawm ne, nws twb ua tsis taus ne. Twb yog tim koj, nws tseem nyob nruab hlis koj yuam nws mus kwv dej, nws thiaj hlauv duav lawm. Koj kuj ua rau noj me. Ces Mim niam lawv saib txoj cai siv mus tsis tau lawm, lawv thiaj li tau hais li ntawd. Ces Mim tus niam pog los yws daws dom rau ub rau no xwb, ces Mim lawv tus niam tij Tuam thiaj li ua ib siab los ua su rau cov zog noj. Tom qab Mim puv hli ntawd lawm, thaum txog lub tsiab peb caug Mim lawv tua qaib noj, ces Mim tus niam pog hais tias, Nyab, thaum ub peb ua nyab mas peb tsis zoo li nej na. Thaum ub peb ua nyab mas peb noj pob txha xwb, ho cia tej nqaij ntshiv rau peb cov niam pog noj lauj. Ces tas nqaij nyob rau tom Mim, Mim niam pog mas xuas tes do tsuag tsuag do tsuag tsuag khaws cov nqaij zoo zoo noj, noj tas muab cov pob txha rov qab coj los tso tom Mim lub tais xwb. Tiam sis Mim xav hais tias kav liam, nws yog yus ib leeg niam lawm ces xij peem. Thaum ntawd Mim tus txiv, nws tsis tsheej haj, nws mus muab tej liaj tej teb coj mus yuam nqi twv txiaj yuav pov tag, muab poj qaib niam npua nyiag coj mus yuam nqi twv txiaj yuav pov tag. Ces Mim thiaj li hais rau Keeb hais tias, Keeb, ua li cas koj muab tej liaj tej teb, tej nyuj phij tsab nees phij tsuam uas neej tsa muab los coj mus yuam nqi twv txiaj yuav pov tag li? Ces Keeb thiaj li cem Mim hais tias, Koj tus poj niam ko cas koj yuav phem ua luaj li? Yog koj tsis xav nyob kuj tawm hauv lub vaj lub tse no mus. Mim hais tias, Kuv yuav tsis tawm na, txawm ciaj txawm tuag los kuv yuav nyob hauv lub vaj lub tsev no. Ces Mim tus txiv Keeb cia li rho loo rab txuas los tib laj txuas mus rau Mim, ces Mim khoov ces rab txuas thiaj tib teb ntawm uas ib sab zaum no npoo txaj, xa ua nws ib daim ntoo dhia rhees. Ces Mim ntshai heev, Mim thiaj li tawm plaws khiav mus rau tom Mim niam lawv lawm. Mim thiaj hais tias, Wb txoj kev txij nkawm ces tu txij li no lawm na, koj muab txiav tu lawm. Thaum ntawd Mim tus txiv Keeb mas phem phem ces cem Mim thiab, ces Mim thiaj li mus nyob tau tom Mim niam thiab cov neej tsa tau peb lub hlis kom lawv tuaj sib tham, los Mim tus txiv Keeb ntawd lawv tsis tuaj li. Ces lawv thiaj li mus nce rau saum kev txwj laus neeg niam zej txiv zos hais. Thaum lawv hais cov cai poob tag nrho rau Mim tus txiv ua tus swb, ces Mim tus txiv thiab Mim tus txiv cov kwv tij thiaj li quaj vawg vwg thov kom Mim rov qab los yuav Mim tus txiv Keeb, es lawv mam li mus ua kiag ib lub tab laj rau Mim zov, es mam li zaum no tsis pub Mim mus khwv, vim txoj kev es tsis nyob nrog kwv tij es thiaj li tsis muaj tus qhuab tus qhia, Mim tus txiv thiaj li zoo li ntawd. Tiam sis Mim hais tias, Kuv yuav mus tsis tau lawm, vim hais tias nws rho riam rho txuas rho riam rho phom tua kuv ntau zaus. Ntshe yog kuv rov qab mus lwm zaus ces ntshe nws yuav ntxias kuv mus tua xwb, nej yuav hais tsis tau. Ces Mim thiaj li ua ib siab muab Mim tus txiv Keeb ntawd nrauj kiag lawm. Ces niaj hnub no Mim tus txiv Keeb ntawd nws thiaj li tsis muaj chaw nyob, nws thiaj li mus ua laib rau ub rau no, txog twg nyob twg lawm xwb, nyob tsis muaj vaj tsis muaj tse. Ho xws li ntawm Mim ces Mim yeej nyob khov kho vim hais tias Mim tseem tshuav niam tshuav txiv tshuav neej tshuav nus, Mim yeej yog neeg txum tim nyob lub teb lub chaw ntawd, Mim tseem tshuav av ua noj ua haus. Es Mim thiaj li kom kuv muab Mim zaj neej neeg piav coj los xaus li no, thiab Mim hais tias nyob ntawm tus niam pog mas yog leej twg tsis tau ntsib cov niam pog es poj ciav nyab, yus ua me ntsis los cem yus, yus tsis tau los cem yus no mas, zaum no thov kom tsis txhob ntsib, thiab thov faj rau peb cov ua niam pog, yog hais tias peb muaj ib tug nyab lawm peb yuav tsum tau hlub tam ntua li peb hlub peb tus ntxhais, es tsis txhob tsim Mim li tus niam pog Vam Xauv no tsim Mim. Ces kuv sawv cev muab Mim zaj neej neeg los piav xaus li no xwb. Thaum kawg no thov foom kom cov mloog txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo raws li nej lub siab xav xwb. Kuv Liaj Lus lub chaw tsaws vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej, es peb sawv daws mam li sib ntsib dua, nyob zoo.